Достым, біз бәріміз бақыттың құпиясы неде және оның теориясы қандай деп ойланамыз. Бұл субъективті, бірақ егер бұл жай ғана қанағаттану сияқты қарапайым нәрсе болса ше, бірде бір данышпанмаған бақытты болу үшін. Бақыт сәтті күтсең, бұл сенің бақытсыз екеніңді білдіретінін айтты. Бұл жай ғана бақыт сәтті күту. Бақытты болу бұл таңдау. Осыны естен шығарма.